Pamiarsa, kahanan pariwisata Kabupaten Buleleng ring warsane mangkin katureksain sayan becik sinarengan ring panincapan pangrauh kapal pesiar ka Pelabuhan Celukan Bawang. Anutin data rencana kunjungan kapal pesiar warsa 2026, kauningin wenten 22 kapal pesiar pacang malabuh ring Pelabuhan Celukan Bawang. Kepala Dinas Pariwisata Kabupaten Buleleng, Gede Dodi Sukma Oktiva Askara maosang, warsa 2026 dados galah matangi wisata bahari Buleleng, dane nureksain panincapan pangrauh kapal pesiar dahat nincap, sayang sareng warsa sadurungnyane sane wantah 13 kapal. Panincapan inucap majanten sida mawasana becik majeng perekonomian daerah. Lianan punika, penukaran mata uang asing ke rupiah taler mawasana majeng devisa negara. Support bersama dan dukung bersama sehingga ke depan nanti bisa secara bersamaan antara barang dan penumpang itu bisa bersamaan untuk bongkar muat. Ring sajeroning nyokong pangrauh inucap, nincapang ayahan, mecikang infrastruktur ring Pelabuhan Celukan Bawang raja kamargiang. Lianan punika, pemerintah Kabupaten Buleleng taler marencana merevitalisasi genah kapuruan Pelabuhan Tua Buleleng ring warsane mangkin antuk ngukuhang penaut wisata berbasis sejarah. Yasri Yuli, Bali TV.